الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. ووجد ريحا طيبة فقال: يا جبريل، ما هذه الرائحة؟ قال: هذه رائحة ماشطة بنت فرعون وأولادها. بينما هي تمشط بنت فرعون إذ سقط المشط فقالت: بسم الله، تعس فرعون. فقال: ابنة فرعون، أولك رب غير أبي؟ فقالت: نعم. قالت: أفأخبر بذلك أبي؟ قالت: نعم. فأخبرته فدعاها فقال: أولك رب غيري؟ قالت: نعم، ربي وربك الله. وكان للمرأة ابنان وزوج فأرسل إليهم فراود المرأة وزوجها أن يرجعا عن دينهما فأبيا فقال: إني قاتلكما. قالت: إحسانا منك إلينا إن قتلتنا أن تجعلنا في بيت واحد فتدفننا فيه جميعا. قال: ذاك لك بما لك علينا من الحق. فأمر بباقورة من نحاس فأحميت، ثم أمر بها لتلقى فيها هي وأولادها، فألقوا واحدا واحدا حتى بلغوا أصغر رضيع فيهم، فقال: يا أماه، قعي ولا تتقاعسي، فإنك على الحق. فألقيت هي وأولادها. قال: وتكلم في المهد أربعة وهم صغار، هذا وشاهد يوسف وصاحب جريج وعيسى ابن مريم. Alhamdulillah, hari ini kembali kita bisa hadir dengan taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan taufik hidayah terus diberikan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Nah, sambungan daripada kisah Isra Mi'raj minggu yang lalu, Rasulullah berada di tengah perjalanan antara Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ada beberapa kali singgah dan ada beberapa macam perkara yang dilihat oleh Rasulullah. Nah, sudah kita bicarakan di antaranya dua nang minggu tadi lah. Pertama, Nabi kita disasahi oleh jin ifrit. Atau kemudian Nabi lagi melihat orang nang batanam, orang nang bakabun. Babaya ditanam, langsung ganal, langsung babuah. Imbah itu diputik, maka tumbuh pulang buahnya. Nah, itu perumpamaan orang nang menggunakan hartanya fi sabilillah. Nah, lalu sambungannya pulang. ووجد ريحا طيبة. Lalu Nabi mendapatkan atau mencium bau yang sangat harum. Nah, jadi di tengah perjalanan tiba-tiba aja mencium bau harum luar biasa. فقال: يا جبريل, lalu berkata, "Wahai Jibril, ما هذه الرائحة؟ Bau harum apa ini?" قال, berkata Jibril, هذه رائحة ماشطة بنت فرعون. Ini adalah bau perempuan tukang sisir anak Fir'aun. Nah, kaya itu. Jadi arti masyitah itu adalah perempuan tukang sisir. Bahasa orang wahini apa? Penata rambut. Nah, hair styling. Salon gitu loh. Jadi anak-anaknya Fir'aun kan ada khusus nang tukang tata rambutnya. Jadi bau itu tadi Siti Masitah ujar kita tuh, padahal Masitah tuh bukan ngarannya. Nah, Masitah tadi profesinya, arti Masitah tukang sisir. Dan bukan hanya Siti Masitah aja bau itu tadi. beserta suami dan anak-anaknya. Nah, jadi sakaluargaan. Nah, itu mungkin kisahnya rancak aja sudah mendangar atau lah kisah nang dibunuh oleh Fir'aun karena beriman. Nah, lalu dikisahakan oleh malaikat Jibril, nah, bainama hiya tamsyutu atau tamsyitu, ketika manata rambut anak Fir'aun tadi, tiba-tiba sisirnya jatuh, suruinya tagugur kalapasan. Dan biasalah takajut, takajut bilanya kalapasan dah. Nah, gigiran nah belulun nah, taucap sakalinya, tapinya bacaannya luar biasa. Kada nang Palui ja kada tah. Kada takat itu kaganangan Palui aja rupanya. Ada nah ini takajutnya tadi apa namanya tagugur tadi. Bismillah ta'isa Fir'aun. Bismillah, dengan nama Allah calaka Fir'aun. Nah, putingnya ini nang kada nyaman nah. Ta'isa Fir'aun itu celakalah Fir'aun. Itu manunjukakan di hati itu urang cinta lawan Allah dan benci lawan Fir'aun. Nah, cuma disambunyiakan kada tahu pang saurang. Saurang jadi penata rambut anak Fir'aun. Samantara kada umpat manyambah Fir'aun, saurang manyambah Allah. Nah, tapi ya tadi inya kada katahanan lagi ta, artinya ada wayahnya kada singhaja tadi bungkas itu katahuan urang belaluan. Nah, bahwa kada napa, kada menyembah Fir'aun tadi, termasuk urang nang mengikuti nabi-nabi itu, yaitu menyembah Allah. Nah, lalu takajut ini pulang nang anaknya Fir'aun nang bibinian ini mendangar bacaan itu tadi. Faqalat ibnatu Fir'aun, lalu berkata kepada Siti Masitah ini, "Awalaki rabbun ghairu abi, ghairu abi? Pian ada baisian Tuhan lain pada abah ulun kah?" Nah, nya tahu udah Tuhan waktu itu tuh abahnya. Nah, dan ini kurang baiman tuh bilang kada katuju bakaramput tuh lah, dan kada ada takutan, jujur tuh kada. Qalat, "Na'am." Ih, aku kada umpat menyambah abah ikam, kan bujur harus aja tuh. Tuh urang baiman kaya itu tuh lah. Qulil haq walau kana murran, katakan nang benar walaupun pahit. Qalat, "Afa ukhbiru bidzalika abi?" Ulun padahakan lawan abah lah jar. Pulang nah. Pian kada hakun menyambah, kada umpat menyambah abah ulun. Ayuha, padahakan ha. An wani banar artinya tuh lah. Ini satu, ini pelajaran aja gasan kita nih lah. Kaya itulah aturannya tuh. Kaya itulah aturannya kita tuh, kebenaran itu kada perlu lagi takutan. Kada perlu disembunyiakan. Apapun resikonya. Tadi ada kisah Abdullah ibnu Mas'ud dipukuli Allah membaca Quran di muka Ka'bah. Sayyidina Abu Bakar kaya itu jua tuh, membaca Quran dipukuli urang jua. Nabi kita sambahyang di muka Ka'bah. Dijejak gulu sidin oleh Uqbah ibnu Abi Mu'aith. Pernah jua ditariknya salindang Nabi, dililitakan ka gulu sampai Nabi hampir kada kawa bahinak. Lalu dipadahakan lawan abah tadi tu lawan Firaun, lalu dipanggil lah oleh Firaun. Nah, mahadap, lalu ditakuni, "Bujurkah ikam menyambah Tuhan lain pada aku?" Bapadah, "Inggih." "Siapa?" "Ulun menyambah Allah, Tuhan pian dan Tuhan sakalian alam." Nah, perempuan ini kita panggil aja Siti Masitah tadi, telah kada tahu ngaran aslinya apa. Baisian anak dua ikung. Nah, baisian laki pang berapa? Saikung, kadanya mau dua pang. Jadi artinya sakaluargaan ini urang baiman, laki lawan anak. An cuma saikung anak masih halus, masih bayi. Nah, saikung nang sudah mulai ganal. Nah, lalu dipanggil lakinya lawan kadua anaknya, lalu dibawa. Nah, imbah sudah dibawa tadi, lalu disuruh oleh Firaun supaya keluar daripada agamanya, supaya umpat menyembah Firaun. Nah, di apa ngarannya, dibujuk lah, dibujuk oleh Firaun. Nah, kada hakun. Dan akhirnya ketika kada hakun, dengan baik-baik lalu diancam. Nah, dengan ancaman dibunuh. Bilanya kada hakun, dibunuh. Dan kada takutan, artinya silahkan. Kaya itulah nang terjadi itulah lawan sahabat-sahabat Nabi. Kisah Sumayyah ya kalo lah lawan Yasir. Wani lawan Abu Jahal tuh sampai dibunuh oleh Abu Jahal, kaya itulah. Nah, lalu disiapakan kawah, diisi lawan minyak. Nang pertama dilempar itu Siti Masitah ini tadi nang utamanya tuh. Jaka anu peran utamanya di situ, cuma nang laki lawan anak taumpat-umpat banar aja. Nah, artinya mun ikam kada hakun, pertama laki ikam handak kulempar. Nah, lalu dilempar nang laki karena kada hakun. Mati nang laki, lalu anak nang taganal. Nah, lalu katika nang katiga, anak nang bayi ini, di situlah ranai nih. Ada guyang sedikit, model kalihatannya aja pang guyang gitu. Kada, bukan lamah iman kada, tetapi maras melihat anak. Nah, di situ kasih sayang seorang ibu kepada anak tuh luar biasa. Melihat anak nang kini bahasa kita kada purun, kada purun kaytu nah. Anak nang masih menyusu ini handak dibuat urang ka dalam kawah, ka dalam rinjing baisi minyak nang menggurak. Dan pada saat itulah nang anak tadi baucap, dengan izin Allah, nang bayi nang hanyar beberapa hari atau beberapa bulan ini nah, baucap dengan suara nang fasih didangar oleh orang barataan. Jangan takut, wahai ibu, karena kita ini benar. Kaya itu. Dan itu didangar oleh Fir'aun, didangar oleh seluruh. Nah, lalu imbah itu dilapaslah anak tadi, lalu dimasukakan. Siti Masyitahnya pun akhirnya nang terakhir dimasukakan jua, mati barataan. Nah, lalu pesannya sebelum mati minta lawan Fir'aun supaya mayat kami ini dikumpulakan di dalam satu kubur. Dan itu dipanuhi oleh Fir'aun. Ujar Fir'aun, ini memandang ikam nih sudah lawas bagawi di istanaku, nah, jadi aku tetap menghargai kebaikan ikam. Maka permintaan terakhir aku kabulkan. Nah, napa permintaan terakhirnya tadi? Dikuburkan di dalam satu lubang. Nah, maka dikuburakanlah. Nah, di situlah tadi Nabi lalu tadi, ya, nang mencium harum. Jadi bau siapa ini, wahai Jibril? Itu bau Siti Masitah beserta suaminya dan kedua orang anaknya. Nang mereka itu ngarannya mati syahid fi sabilillah. Nah, lalu tambahan kisah pulang di sini bahwasanya sebenarnya nang bapandir waktu kakanakan itu bukan hanya anak Siti Masitah, tetapi ada lagi beberapa nang lain. Nah, seperti nang menjadi saksi Nabi Yusuf. Nah, itu nang di ayunan ada. Kemudian ada kaina anak nang dituduhakan anaknya Juraij. Nah, kemudian ada Nabi Isa waktu masih halus itu, jadi ada beberapa orang lah. Nah, termasuk nang sudah kita pelajari, kita kisahakan tadahulu, yaitu ada di Ashabul Ukhdud ngarannya tu, ada nang waktu kisah di Yaman dilontar ke dalam parit di dalam api, adalah kisah sebelum Nabi kita itu, kisah sebelum Nabi kita. Nah, cuma kita sedikit dulu kita mengambil pelajaran daripada kisah ini. Nang tadahulu telah kita mempelajari bahwa urang-urang atau nang betanam bakabun tadi tah, itu kisah perjuangan di jalan Allah ini dengan harta. Kaya itu aja ringkasnya tuh lah. Jadi kita disuruh maniru itu, yaitu menggunakan harta kita gasan berjuang membela agama Allah. Adapun nang ini, salah satu pelajarannya nang kita ambil pada hari ini, nang kisah Siti Masitah ini adalah tambahan daripada itu, perjuangan di jalan Allah itu memerlukan nyawa. Kaya itu. Hanyar sampurna. Jadi kada cukup harta aja, kada cukup nyawa aja, kaduduanya. Itulah nang di dalam Al-Quran, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum." Nang ngaran berjihad, berjuang di jalan Allah itu, bi amwalikum, pertama dengan harta, wa anfusikum, kadua dengan diri. Jadi nang ngaran dengan diri tadi lawan awak dan roh. Lawan arti diri tu bi anfusikum tu napa? Lawan awak, lawan roh. Jadi artinya salama hidup tadi lawan awak, pahabisannya sampai mati pun siap. Jadi ini nang dicontohakan di sini. Kaya itu kisah urang bahari. Katika lah salah seorang daripada sahabat Nabi, sudah jua kita singgung, pernah kita kisahkan, ngarannya Khabbab ibnu Arat. Ada ulun kisahkan, mungkin paling-paling kada ingat banar aja tah. Nang disiksa jua kakawanannya Bilal bin Rabah, jua kakawanan tadi siapa, Ammar bin Yasir, Sumayyah dan Yasir tadi tah. Itu ada Khabbab ngarannya bin Arat. Khabbab ibnu Arat. Itu nang majikannya perempuan, bibinian, nang baisian apa ngarannya, ini pandai besi. Nah, nang ini nang diulah, napa ngarannya, disuruh bagawi di toko pandai besi tadi tah, Khabbab nah, budak. Nah, nang masuk Islam tanpa sapangatahuan majikannya. Lalu pada satu hari sambahyang, sampai waktu sambahyang, sambahyanglah di gawian tadi tah. Tahu-tahu datang majikannya malihati toko, padahal jarang-jarang datang. Katahuan pada masuk Islam, ya sarik banar, iya nang disiksa luar biasa. Di antaranya lawan wasi nang masih panas-panas tu diandak di balakang. Nah, tetapi nang akhirnya ada jua dikisahan bahwa akhirnya kana panyakit nang ujar napa ngarannya, ujar tabib itu nang majikannya tadi tu, amun kada diandaki wasi nang panas jua di kapala, tabalas hidup-hidup. Cuma nang handak ulun kisahkan gini. Sasudah lepas daripada siksaan tu, itu tamasuk urang nang dimardikakan ya kalo oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq nang terutama tuh, nang manukari budak-budak nang disiksa. Nah, lalu Khabbab ibnu Arat itu pernah bapandir lawan Rasulullah sawaktu di higa Ka'bah. "Wahai Rasulullah, sadang banar sudah kita ni sakitnya. Tamasuk ulun umpat marasaakan kakawanan kita ini luar biasa siksaan orang kafir Quraisy ini. Jaka pang pian badoa kapada Allah." Kaini, jaka pang badoa lawan Allah, minta partolongan daripada Allah supaya kita dimanangakan. Wajar aja kalo tu lah, sadang sudah. Amun pian minta lawan Allah, nyata dikabulakan Allah sudah. Kada sasakit ini kita. Itu Khabbab tadi nang pernah baucap lawan Nabi. Napa jawaban Nabi? Ujar Nabi, "Wahai Khabbab, urang-urang nang tadahulu daripada kita itu jauh lebih sakit daripada kita." Kaya itu palajaran Nabi itu. Jadi bukan hanya sakit sadikit sudah kada tahan, berdoa, "Ya Allah, lapasakan." Kada kaya itu. Nabi itu mambanding lawan urang bahari. Ya, urang bahari itu, jar Nabi, ada tadi nang dilontarkan ka dalam kawah isinya minyak. Ada nang dilontarkan ka dalam parit isinya timbunan. Ada nang digergaji, ujar Nabi, sampai balah dua. Mulai di kapala tah, sampai ka burit. Sadikit kadada mangaluh mereka itu di dalam mempertahankan imannya. Jangan sampai kita ini tamasuk urang nang tergesak-gesak, ujar Nabi. Arti tergesak-gesak tadi handak lakas tarus berhasil. Kita harus tabah dahulu di dalam menjalani ujian-ujian Allah. Jadi tahani haja dahulu, insya Allah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Seberapa berat perjuangan kita, lah, sebesar itulah kaina balasan daripada Allah kebaikan nang akan kita dapatakan. Amun hanyar sadikit parjuangan kita, ada sadikit berat sudah kada tahan, minta tolong lawan Allah, minta supaya lakas diberi pertolongan, lalu seandainya ditolong Allah jua, pahala kita kada sawat banyak, derajat kita kada tinggi di sisi Allah. Jadi kaya itu tadi tah. Khuliqal insan ajula. Wa kanal insanu ajula. Manusia ini tergesa-gesa. Khuliqal insanu min ajal, ujar Nabi, manusia dasar. Ujar Nabi kaya itu di hadapan Khabbab tadi tu, dasar manusia ini katuju tergesa-gesa. Nah, makanya ujian-ujian aja kepada Nabi kita nang malaikat gunung diturunakan itu, itu mauji, artinya ujian tu Nabi, apakah muyak sudah lawan anu, kada, sabar aja, jar Nabi, aku labih mamilih sabar. Biar inya kada baiman, siapa tahu anaknya baiman, anaknya kada baiman, siapa tahu cucunya baiman. Kaya itulah. Beratnya perjuangan itu akan apa, mengakibatkan kena buahnya nang lebih besar, hasil nang lebih besar. Nah, jadi ini salah satu contoh tadi, salah satu contoh dicontohakan pulang nang diliatakan ini bibinian pulang tu lah. Nah, bibinian supaya menjadi pelajarannya kadang-kadang dikisahakan kaitu lah di dalam Al-Quran atau di dalam hadis tuh. Karena kan secara umum tu lah anggapan urang lalakian itu lebih kuat, lebih tahan daripada bibinian. Lalu Allah memberi contoh bibinian itu supaya jadi pelajaran gasan berataan, terutama gasan lalakian. Nih, bibinian gin tahan. Masa ikam nang merasa lebih kuat kada tahan? Nah, kaya itu. Jadi kisah-kisah nang kaya ini tadi, nah, ini bibinian dikisahakan. Kisah Ashabul Ukhdud itu bibinian jua. Siti Maryam lawan Nabi Isa. Ya kalo lah, banyak tuh kisah bibinian-bibinian nang kuat-kuat tuh. Awal-awal kisah kita nih, pamulaan banar kisah kita napa? Siti Hajar ditinggalakan oleh Nabi Ibrahim. Nah, itu. Pokoknya kisah bibinian itu banyak. Nah, cuma kesimpulannya barataan itu tadi itulah bahwa kada parduli bibinian kah, lalakian kah, nang ngaran umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebenarnya kita ini ditugasakan untuk berjuang membela agama Islam ini. Nah, perjuangan membela agama inilah membantu agama Rasulullah. Turut berjuang caranya tadi pertama dengan harta, nang kadua lawan awak. Kaitu makalah amun handak mulia, amun handak tinggi darajat kita di sisi Allah. Inilah orang-orang nang, ya, orang-orang nang besar lah, orang-orang nang mulia di sisi Allah. Dan ini akan terus ada dipadahakan oleh Nabi. La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haqq hatta ya'tiya wa'dullah. Akan terus ada, ujar Nabi, sakalompok daripada umatku. Zahirina 'alal haqq, nang mereka itu membela kebenaran ini. Kebenaran nang dibawa oleh Nabi itu terus dipertahankan. Hatta ya'tiya amrullah, hatta ya'tiya wa'dullah, sampai hari kiamat. Tetapi itu menunjukkan pulang kada barataan, kada barataan umat Islam, ada sakalompok daripada umat Islam. Nah, maksudnya supaya kita memasukakan diri kita di sini. Orang-orang nang peduli dengan agamanya Rasulullah. Orang-orang nang peduli dengan peninggalan Rasulullah supaya terus hidup. Dengan menggunakan pertama tadi napa? Harta. Nang kadua awak. Jadi menuntut ilmunya, kemudian napa nang parlu tadi. Kada kawa kita melaksanakan itu menjadi penerus Rasulullah tadi kalau kita kada mempelajari kisah Rasulullah ini. Kaya apa garang kisah Rasulullah bahari itu? Nah, lalu betundaan kita turuti, tunggal dikitan kita turuti. Kita inilah sabujurannya tu berada di zaman nang kada sesuai, kada sama, jauh berbeda dengan keadaan di zaman Rasulullah. Kaya itu sabujurannya. Jauh sudah. Atau bahasa lain aja, kita ini berada di zaman rusak. Itu kita nih. Artinya jangan dikira apa-apa nang ada kita lihat di sekeliling kita nih kaya inilah bahari kehidupan di zaman Rasulullah, kada, jauh banar. Jauh banar dalam artian menyimpang jauh daripada nang digawi oleh Rasulullah. Tatapi, nah, ini tatapinya nih nang penting. Nabi sudah mamadahan satu saat, ujar Nabi, akan kembali kena Islam itu mambulik kaya di zaman Nabi pulang. Kaya di zaman sahabat-sahabat pulang. Itu ajaibnya tuh. Tetapi itu kada nang otomatis pang tuh, kada nang otomatis kena tabulik saurangnya. Itu kita harus mengusahakan kaya itu. Harus kita usahakan caranya tadi, mulailah kita gali kembali kaya apa garang Rasulullah, kaya apa garang sidin mendidik sahabat-sahabat, kaya apa keadaan sahabat-sahabat Nabi. Itu mulai kita terapakan samampu-mampu di diri kita, lalu kita didik kena anak-anak kita, sehingga makin generasi ke bawah kita ini bukan makin rusak, Sadang aja sudah nang kita dan nang sebelum kita nah. Untuk ke depan tuh harus kita usahakan supaya lebih baik daripada kita, cucunya lebih baik daripada anak lagi, sampai karena kepada satu masa nang disebut oleh Nabi itu, masa nang disebut oleh Nabi itu kalau di dalam hadis itu alal manhajin nubuwah, sesuai dengan nang digariskan oleh Nabi bahari. Ada ujar Nabi masanya itu. Islam itu artinya maju di dunia nih, Islam berkuasa di dunia, kembali maju saduniaan, itu urang Islam lah nang memimpin dunia dan kembali hukum-hukum Allah itu dilaksanakan di dunia. Dan caranya tadi harus mengikuti cara Nabi. Kada kawa amun kada cara Nabi. Nya barataan, banyaklah orang-orang tahu aja hadis itu, atau tahu hadis itu, cuma melaksanaakannya itu kaya apa, nah di situ nang kada barataan tah. Salah satunya ya nang teroris-teroris tuh inya berusaha dengan cara itu, padahal kada kaya itu cara Nabi. Menyeru orang kepada Allah tuh kada kaya itu. Jadi ini nang penting tadi tuh. Jadi nang kaya, nang bujur kaya apa aja, kaya itu aja pertanyaan tuh. Jawabannya adalah dengan dakwah dan pendidikan Islam. Lah. Jadi jawabannya itu aja sabujuran tuh. Nang bujur caranya adalah dengan dakwah dan pendidikan Islam. Itulah nang menghasilkan generasi emas sahabat-sahabat Rasulullah. Bukan dengan pedang, bukan dengan bom bunuh diri, bukan dengan politik, dan lain-lain. Karena kita melihat Nabi kaya itu bahari itu, Nabi dakwah, pendidikan, dan menyeru dengan bijaksana, ngarannya ud'u ila sabili rabbik bil hikmah wal mau'izatil hasanah, wajadilhum billati hiya ahsan. Dan kemudian yang terutama sahabat-sahabat itu dididik oleh Nabi, lalu sahabat-sahabat pun akan mendidik anak-anaknya para tabi'in sesuai dengan pendidikan nang ditinggali oleh Nabi. Dan ini nang hilang. Ini nang hilang, nang jadi kita kanapa maka rusak tadi zaman kita, kanapa maka zaman kita lain banar pada zaman Nabi, karena kita pendidikan kita kada pendidikan cara Nabi bahari. Kita maambil, kada tahu di manakah persisnya tuh maambil cara pendidikan kita wahini. Jauh banar. Bahkan hampir-hampir kada ada lagi, kada ada nang tahunya lagi kaya apa garang pendidikan Rasulullah tuh. Nang mulai jaka anu, mulai di rumah Nabi kaya itu tuh lah, imbah itu di keluarga, kakawanan Nabi, sampai pamulaan banar majelis taklim Nabi itu di Darul Arqam. Kemudian kaya apa Nabi membimbing sahabat-sahabat itu, lalu kaina baulah majelis taklim pulang di Madinah. Majelis taklim di Madinah itu pertama-tama siapa? Mus'ab bin Umair. Napa nang dilajari pertama kali? Masalah iman, masalah cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah. Ini nah isinya nang dua macam ini tadi nah supaya kita ketahui. Masalah menggunakan tadi, mengorbankan harta dan jiwa itu di jalan Allah. Itu dasarnya. Nya kadanya lain-lain kena tuh, amunnya kita kada belajar nah bisa jua urang habis harta gasan agama, tetapi kada dapat napa-apa di akhirat. Ada urang mati di jalan Allah tapi ka neraka. Bilanya salah-salah pendidikannya tuh, nya kada tahu Nabi bahari kaya apa garang. Bilanya kita sakadar zahir, lalu kita maniru tadi, contohnya tadi teroris tuh banyak kalau ada nang memang bunuh diri inya, ada nang dihukum timbak ya lah. Itu amunnya kada mengikuti cara Nabi, sia-sia itu. Hari kiamat lah, hari kiamat kaina itu nang pertama-tama dipanggil tiga orang. Pertama orang alim nang siang malam berdakwah, menuntut ilmu, beribadat, maajar gawian. Lalu ditakuni Allah Ta'ala, ikam, ujar Allah, sudah kuberi ilmu, apa nang ikam gunakan dengan ilmu ikam? Ya Allah, pian tahu aja, ulun siang malam berdakwah di mana-mana, banyak murid ulun. Semuanya ini untuk memajuakan agama pian, semuanya untuk menolong agamanya Rasulullah. Ujar Allah Ta'ala, kadzabta, dusta engkau. Maka seluruh malaikat, ujar Nabi, nang ada di padang mahsyar berkata, "Kadzabta, dusta engkau." Karena niatnya balain. Perbedaan apa? Gawiannya bujur, tetapi niatnya kada. Ikam itu niatnya supaya dimuliakan orang, supaya dihormati orang, supaya disebut-sebut orang nama ikam, supaya mudah mendapatkan harta dan lain-lain. Dipanggil nang kadua, orang nang habis hartanya gasan agama Allah. Ujar Allah kepada orang nang kadua, "Ikam sudah aku beri harta nang banyak. Kaya apa ikam manggunaakan harta ikam?" Ujarnya, "Ya Allah, pian tahu aja, habis harta ulun ini gasan mambela agama. Berapa banyak ulun baulah masjid, baulah langgar, baulah pesantren, membantu anak yatim, fakir miskin, maungkusi santri-santri nang kakurangan. Semuanya ini gasan mambela agama pian." Ujar Allah, "Kadzabta, dusta engkau." Maka malaikat pun, ujar Nabi, barataan mengatakan, "Kadzabta, dusta engkau. Engkau cuma supaya dihormati orang, supaya dikenal, supaya disebut pemurah." Lalu nang katiga, orang nang mati di jalan Allah. Mati syahid. Ditakuni, "Kaya itu pian tahu aja ya Allah, ulun ini berjuang membela agama pian, beberapa peperangan nang ulun ikuti, berapa puluh tahun ulun berjuang sampai akhirnya ulun mati di medan perang, mati syahid membela agama pian." Ujar Allah, "Kadzabta, dusta engkau. Engkau supaya dihormati, supaya dimuliakan, supaya disebut pahlawan, supaya disebut pemberani." Maka ujar Nabi, tiga orang itulah, untuk tiga orang itulah pertama-tama neraka jahanam dinyalakan. Kan di sini bilanya kada beilmu, kada kawa. "Wa man bighairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Itu di awal-awal sifat 20. Barang siapa baamal tanpa ilmu, maka amalnya ditolak, tidak akan diterima. Karena ada nang kada kalihatan. Arti nang kada kalihatan itu salah satunya niat tadi tuh, dasar motivasi daripada mengikuti sunnah Rasulullah, daripada membela agama Allah ini. Amun secara zahirnya kawa dilihat tadi, tuntut ilmu, alim, lalu maajar, itu kalihatan. Rajin sakulah, alim, rajin mambulik-buliki pelajaran, alim, kawa maajar, latihan bapidato, bisa ceramah. Cari harta banyak-banyak, imbah itu sadakahakan, naik hajiakan urang, umrahakan. Ulah pesantren, gaji gurunya ganal-ganal. Ai, banyak baduit. Itu zahirnya banar aja sudah tuh. Motivasinya napa, niatnya napa, kada tahu, kada belajar. Kaya itu jua tadi kita bela agama Allah, perangi orang kafir. Sampai agama ini maju. Biar sampai mati. Dasarnya napa? Nah, ini nang bilanya kada ada ilmunya salah jadinya. Di sinilah pentingnya baisian guru. Pentingnya kita ini baisian murabbi, mursyid ngaran. Baisian syekh. Orang-orang nang kada baisian syekh, orang-orang nang kada baisian guru, walau kalihatannya bujur, kemungkinan sesat, kemungkinan salahnya jauh lebih besar. "Man lam yakun lahu syaikhun, fasyaitanu syaikhuh." Barang siapa kada ada baisian guru nang mambimbing inya, kada ada murabbi mursyid nang terus manjagaakan inya, maka syaitan nang akan menyesatakan inya tanpa disadari. Karena syaitan ini kada baikung. Jakanya baikung kita malihat, datang syaitan bacungkungan. Kaini, kaini ikam, kada ku hakun, masih aku tahu ikam syaitan. Nyaman aja. Ini nang kada baikung nih, nang masuk ke dalam hati kita, masuk ke dalam pikiran kita. Makanya alim banar syaitan ini, disasatakannya lah cara berpikir kita tadi. Ayo, habisakan harta ikam. Kalah orang lain, ikam kena nang surga paningginya. Sangkannya dengan mangalahakan orang, itulah nang ngaran ria tadi tah. Tujuan mahabisakan harta supaya saurang nang terkenal. Jangan sampai kalah. Tuh, inya menyumbang sejuta, ikam 5 juta ada aja duitnya. Supan kena ikam di kampung. Itu syaitan nang mambisiki kita. Jadi duit habis 5 juta. Dan seterusnya tah. Ayo rajin-rajin belajar. Supaya ikam dapat ranking satu, supaya kena ikam nang jadian. Kaya itu tuh syaitan masuk itu. Cuma bilanya ada guru dibimbing, kaya apa garang niat kita nang bujur. Kaya apa garang bahari Rasulullah. Nah, dasarnya tuh penting tuh diketahui tuh. Nah, kita ini sudah diberi guru, mulai dasarnya jalan kita nih sudah, tinggal kita aja lagi maulang-ulang, maingat-ingatakan, mambujurakan kalau kita sudah menyimpang daripada tuntunan guru kita tadi. Dasar daripada perjuangan kita ini nang paling bujur adalah sebagaimana nang digariskan oleh guru kita, ngarannya segala sesuatu itu harus dimulai dengan mahabbah. Nah, ini penting lah diingatakan lah. Dasarnya nih, ini nang kata-kata guru kita nih, tariqatuna tariqatul mahabbah. Jalan kita ini ngarannya sebenarnya adalah jalan cinta. Jadi artinya bermula dari cinta, di tangah jalan pun isinya cinta, nang di hujung sampai ke hujung pun isinya cinta. Karena ini sapanjangan jalan kita ini nang ngarannya jalan apa? Jalan cinta. Kan hebatnya nih kita nah. Dan itu sebenarnya kesimpulan daripada seluruh ilmu, seluruh pelajaran tuh andaknya di situ. Cuma ini memerlukan perincian nang panjang sebenarnya, cuma tahu dahulu ta. Jalan kita ini ngarannya jalan cinta, bukan nang lain. Ketika dasarnya sudah bujur ini, maka bujurakan dasar ini dahulu. Bilanya lain tadi ini kena salah ta. Cinta ke mana garang nang dicintai? Pertama nang dicintai Allah. Nang kedua Rasulullah. Itu aja dahulu ta. Kaina tambahan-tambahan nang katiga, nang kaampat, itu ta. Cuma amunnya handak sampurna tuh ditambahi sabuting lah lagi tuh lah, yaitu guru kita sendiri, karena guru kita inilah wasilah kita kepada Allah dan Rasulullah. Cuma bermula dari situ, man, ketika kita memulai jalan hidup kita bukan dari situ, berarti kita sudah mulai awal sudah tersalah. Jadi cinta dahulu dibujurakan dahulu ta. Nah, ini bila sudah tahu aja kisahnya nah. Kalau handak maambil dalilnya kan kadang kata-kata guru banar aja tuh, model kaya hasil pemikiran sidin kadanya pang. Ini dari Allah, sebenarnya ada Quran itu, ada ambilannya dari Quran, ambilannya daripada hadis. Kan cuma karena kita mungkin kada tahu, kada mengerti. Kan cuma guru tuh maambil cakan intisari sudah daripada Al-Quran, intisari daripada seluruh hadis, lalu dikumpulakan, diulahakan satu kata aja lagi nih nang supaya kita jadi pegangan kita, lalu inilah nang kita jalani, lalu dingarani tadi jalan cinta ngarannya. Lalu bila perjuangan menggunakan harta tadi kena sampai kita menggunakan awak kita, sampai nyawa kita atas dasar cinta, inilah nang akan menyebabkan kita takumpul kaina lawan Rasulullah. Al mar'u ma'a man ahab. Seseorang akan dikumpulkan dengan nang dicintainya itu. Tetapi ketika kita bukan cinta, ya tadi seperti bukan cinta kepada Allah, bukan cinta kepada Rasulullah, tetapi cinta kepada diri sendiri. Kaya apa supaya aku mulia, kaya apa supaya aku terkenal, kaya apa supaya aku dihormati orang, kaya apa supaya aku dibesarkan orang. Walau inya menggunakan alat nang dipakai oleh orang-orang nang cinta jua, tetapi karena dasarnya bukan cinta, bukan Allah nang didapatakan, bukan Rasulullah nang didapatakan, tetapi neraka pahabisannya nang didapatakan. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulih fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Man kanat hijratuhu lidunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Ketika hijrah dipadahakan Nabi itu, ujar Nabi, barang siapa apa, hanya saja perbuatan itu sesuai dengan niatnya, amal itu sesuai dengan niatnya, dan bagi orang nang akan didapatkan adalah niatnya sesuai dengan apa nang diniatkannya. Maka barang siapa dia hijrah ke Madinah ini karena Allah, karena cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah, maka dia akan mendapatkan Allah dan Rasulnya. Tetapi barang siapa hijrah ke Madinah untuk mendapatkan dunia, maka dia cuma di dunia akan mendapatkan sedikit daripada dunia, di akhirat kada dapat apa-apa. Barang siapa hijrahnya ke Madinah ini untuk mendapatkan perempuan yang dicintainya, maka paling-paling dia akan mendapatkan perempuan itu di dunia dan di akhirat kada dapat apa-apa. Kan sudah dipadahakan Nabi kaya itu. Kaya itulah itu karingkasan seluruh perjuangan hidup kita nih makalahan. Allah lawan Rasulullah ini dahulu nang penting untuk kita utamaakan, dinomorsatuakan di dalam hati kita, supaya jadi kita cintai bujur-bujur labih daripada nang lain. Nang penghalang utama, nah lah, penghalang utama cinta lawan Allah, cinta lawan Rasulullah itu adalah diri kita sendiri. Jadi napa garang musuhnya jar kanu lalawanannya nih atau nang maaur-aur nih cinta kita lawan Allah, maaur-aur cinta kita lawan Rasulullah tu napa? Diri kita sendiri. Karena secara umum nang paling dicintai manusia itu adalah dirinya sendiri. Sabujurannya tah, boleh jadi pian pada aku ja cinta lawan lakiku cinta, lawan anakku cinta. Coba ulun batakun kena nah. Kalau misalnya laki pian tuh kada manapakahi lagi, imbah itu malah duit pakulih bacari dan pakulih pian bacari dibariakannya ka bini anum haja. Masih lah pian cinta? Ampih. Jadi kanapa tadi maka cinta lawan laki tadi? Karena inya manapakahi saurang, inya manyamani saurang, inya maungkusi saurang, inya malindungi saurang. Jadi sebenarnya yang kita cintai bukan laki itu, diri saurang. Sampai anak tah, bila inya sudah wani lawan kita, melawan lawan kita, bisa kita kutuk jadi batu. Kanapa maka cinta lawan anak? Karena kita merasa ini darah dagingku, ini awaknya ini adalah di dalam rahimku diciptakan, daripada darah dagingku diambil, kemudian ketika sudah lahir ini daripada banyu susuku. Tetapi ketika inya sudah melawan lawan kita, bisa putus tadi hubungan. Jadi itulah maksudnya tuh sebenarnya nang paling dicintai oleh manusia secara umum adalah dirinya sendiri. Nah, sekarang ini permasalahan ini, nah, kaya apa kita mamindah supaya ampih ini, supaya dipindah, supaya jadi Allah lawan Rasulullah itu lebih dicintai daripada diri kita sendiri. Hanyar bujur. Hanyar bujur. Selama kita belum membujurakan ini, belum bujur ngarannya kita berada di jalan cinta. Jadi arti jalan cinta itu napa garang? Di jalan itu nang diutamakan nomor satu Allah lawan Rasulullah, itu dasar dahulu. Dan kayaknya di tengah jalan tetap ini, bahkan sampai ke hujung tetap, cuma mulai dasarnya dahulu nah, mambujurakan di sini dahulu. Bilanya kita kawa mambujurakan di sini, insya Allah karena seterusnya nyaman. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu lah, padah lawan Nabi, "Wahai Nabi, wahai Rasulullah, ulun lebih mencintai pian daripada abah ulun, mama ulun, bini ulun, anak ulun, harta ulun, dan manusia berataan. Kecuali, nah, kecuali diri ulun sendiri masih lagi nang paling ulun cintai." Napa ujar Nabi? "Wahai Umar, iman ikam belum sempurna lagi sebelum aku lebih ikam cintai daripada diri ikam seorang." Ya, ini pelajaran gasan kita aja, bukan merendahakan Sayyidina Umar ibn Khattab, kada. Karena rata-rata pelajaran ini, hadis ini gasan kita. Dan cuma zaman bahari itu Sayyidina Umar nang ada tah. Itu nang bahkan di situ jasa Sayyidina Umar itu besar itu tah, karena sidin mengisahakan hadis ini nah. Lalu kita tahu nang bujur. Karena beberapa waktu kemudian datang Sayyidina Umar pulang menghadap lawan Nabi. Ujar Sayyidina Umar, "Wahai Rasulullah, sekarang pian ulun cintai, lebih ulun cintai daripada diri ulun sendiri." Ujar Nabi, "Wahai Umar, sekarang iman ikam sudah sempurna." Hah? Jadi pelajarannya gasan kita kaya itu, tinggal kita asalnya kaya Sayyidina Umar datang pertama, sekarang kaya apa supaya kita menjadi kaya sidin waktu datang nang kedua. Cinta lawan Allah, cinta lawan Rasulullah. Ini nang penting banar nah. Pelajarannya nih, pelajaran cinta jua makalahan nih, seharusnya nih nang kita perbanyak dulu nih. Sahabat-sahabat itu ditanamakan kaya itu. Bukan Nabi handak misalnya, karena ini perintah Allah, ujar Allah. "Qul in kuntum tuhibbunallah." Katakan, kalau kalian itu cinta kepada Allah. Kan di sini sudah dipadahkan tuh dasar pertama tuh cinta kepada Allah. Selama kada cinta kepada Allah, selama itu kada bujur lagi hidup kita nih. "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Maka ikutilah aku. Mengikuti Nabi itu isinya tuh kada kawa bujur mengikuti Nabi kecuali dasarnya cinta pulang kepada Nabi. Jadi cinta kepada Allah, cinta kepada Nabi. Nah, bilanya orang bujur cinta kepada Allah, cinta kepada Nabi, musti tujuan hidupnya tuh Allah. Caranya menuju Allah itu adalah sesuai dengan nang dicontohakan Rasulullah. Lalu hasilnya baru yuhbibkumullah, hanyar kita dapat kecintaan daripada Allah. Bilanya sudah dicintai Allah, yaghfir lakum dzunubakum, dosa-dosa kita akan diampuni oleh Allah. Jadi di dalam kisah-kisah nang sudah kita pelajari dan nang balum lagi kita pelajari tentang Rasulullah tu, itu di antaranya menunjukkan kaya apa sahabat-sahabat cinta lawan Rasulullah, kecintaan sahabat-sahabat lawan Rasulullah. Kecintaan lawan Allah. Nah, lalu kaya ini, apabila tadi misal tadi nilai kita kembali kepada pelajaran kita nih, menggunakan harta tadi telah di jalan Allah, gunakan. Jelas sudah kita lebih, ketika orang lebih cinta kepada Allah daripada diri, maka harta tadi mesti digunakannya di jalan Allah dan dasarnya karena cinta kepada Allah. Amun urang tu lebih cinta kepada diri, itu nang pertama, musti inya gasan dirinya lebih diutamakan daripada gasan Allah. Makanya di sini amunnya kita perhatian, kebanyakan duit kita tuh, penghasilan kita gasan napa? Hingga gasan kita aja, napa nang aku handak. Kadada lagi napa nang dikahandaki Allah atau napa nang dicontohakan Rasulullah. Kita kada tapikir sampai ka situ. Kanapa? Karena kita memang kada mambujurakan cinta. Kita biarakan aja cinta tadi tuh kada diurus. Kita merasa sudah cinta. Kan, tapi ternyata tadi bilanya ada baduit dipikirakan napa, menambahi nang kuning-kuning, mahurupakan kendaraan, menambahi baju. Kaya itulah seterusnya tah. Itu artinya orang lebih cinta kepada diri. Imbahnya sudah nang gasan agama misalnya, ya dicacariakan lah nang buruk-buruk, nang rabit-rabit. Itu karena muyak jua sudah melihat nang buruk itu, berapa buah warung kada payu aja. Itu jelas bukan cinta ngarannya tah. Kaya itu jua kena lawan nyawa tadi tuh, amunnya orang sayang lawan diri, kaya apa supaya dirinya baik, habis banyak harta digunakan supaya menambah penampilan dan sebagainya. Bukan menggunakan awak gasan agama Allah kan. Nang kaya kisah Siti Masitah tadi sampai mati. Sahabat-sahabat Nabi kaya itu tah. Kan jadi cinta ini nih nang penting tadi tah. Nah, lalu ketika kita menggunakan harta, napa? Karena dalam niatan kita tadi tuh kecintaan kita kepada Allah, kepada Rasulullah. Urang cinta itu tuh lah, urang cinta itu napa haja digunakannya gasan menyenangakan nang dicintainya supaya ridho nang dicintainya, supaya cinta jua kepada inya nang dicintainya, itu aja nang dipikirakan tah. Nang paling menyakitkan bagi seorang pecinta, napa nah? Nang paling menyakitkan daripada seorang pecinta adalah dibenci oleh nang dicintainya. Nang paling menyedihkan bagi orang nang sedang jatuh cinta adalah bertepuk sebelah tangan. Nah, kaya itu tuh bahasa napa ya? Kita aja nang cinta. Aku cinta padamu, jar kita. Sakalinya napa jarnya? Sorry lah ya, jarnya. Beuh, padih banar. Kaya dikarukut bidawang 4 juta aja guru. Sakit banar kita. Jangan sampai lawan Allah, lawan Rasulullah tuh kaya itu. Kita ni sebenarnya barataan ada baisian. Ada baisian bibit. Barataan urang baiman, jakanya kadada cinta, kadanya baiman pang. Ada kita baisian bibit cinta. Tetapi kaya apa bibit ini supaya jadi pohon cinta? Nah, nang berbuah. Ini nang penting. Ada seorang sahabat lah. Ada seorang sahabat nang sudah talanjur jadi peminum berat, peminum minuman keras, sudah ketagihan, kecanduan luar biasa. Sampai ketika sudah diturunkan larangan, diharamkan khamar, tatap inya kada kawa maarit, inya sudah kada kawa lagi maarit dan sudah. Jadi lalu tatap diminumnya sambunyi-sambunyi dan katahuan. Karena lagi maminum memang kawa basimpan. Bilanya sudah tiler kawa lah basimpan. Inya kada sadar lagi, balaluan layau aja jalan-jalan ka mana-mana kah, muntung lain, bau muntung kaciuman urang. Walhasil katahuan, dilaporakan lawan Nabi, dibawa urang ka hadapan Nabi dan dihukum, dicambuk. Hukumannya tuh 80 kali cambuk. Nah, lalu sudah itu dilapas. Baya sihat napa untuk dicambuk garing kalo tah. Baya sihat kada lawas minum pulang kada tahan. Dan ini berulang-ulang labih daripada tiga kali. Kena satumat-tumat bawa pulang sampai sahabat tuh jaka bahasa kita tuh muyak malihat kakari ini nang dicambuk. Jahat banar ikam ini. Lalu mandangar itu di antaranya nang baucap itu, nang baucap laknatullah alaik, ya itu di antaranya Sayyidina Khalid bin Walid, atau kamumuaran Sayyidina Khalid bin Walid ini kan, ya bahasa kita jagau panyarikan jua nih, muar banar melihat nang kaya itu tuh. Ujar Nabi, nah kaya ini ujar Nabi nih lah. Mahlan ya Khalid, tenang wahai Khalid. Jangan ikam, la tu'ini syaitan ala akhik. Jangan sampai ikam manolongi syaitan atas saudara engkau. Manusia ini jangan sampai ikam disambati, dihinaakannya, maksiatnya sudah kita hukum, dosanya sudah habis kesalahannya tah. Jangan manolongi syaitan atas saudara engkau. Artinya memang katuju banar syaitan itu supaya inya dicala, dilaknat tadi, ikam pulang umpat, pas ai katuju banar syaitan. Nah, ini kata-kata Nabi nang penting nih lah, hubungan lawan mahabbah nih. La tu'ini syaitana ala akhik fa innahu rajulun yuhibbullaha wa rasulah. Karena ujar Nabi, urang ini, laki-laki ini sebenarnya dia cinta kepada Allah dan Rasulnya. Kan ahli maksiat kaya itu tah. Ya tuh dipadahakan jangan ikam sambati, jangan ikam hinaakan, jangan ikam laknat. Karena di dalam hatinya tuh ada cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasul. Nah, ini nang penting itu ja ulun tadi, barataan kita nih sebujurnya ada apa? Ada bibit paung cinta tuh ada. Ada paung cinta, ada. Minyak angin. Ya sudah. Lalu ada nang mandangar kata-kata Nabi ini nah. Lalu disampaiakan lawan laki-laki itu tadi, sudah tuntung dihukum cambuk nang kasakian kali. Tadi ja ada sahabat malaknat ikam, tatapi ditagur ulih Nabi. Tapi ditagur ulih Nabi. Ujar Nabi, jangan dilaknat itu saudara ikam itu, karena inya cinta, di hatinya tuh ada cinta kepada Allah dan Rasulullah. Mendangar ini maka menangis belaluan orang itu tadi. Kaya itu kah Nabi mamadahakan aku bahwa aku nang penuh dengan dosa ini, aku nang kakari maksiat ini aja dipadahakan masih cinta kepada Allah, kepada Rasul. Ih, bujuran Nabi madahan kaya itu. Nah, ujar laki-laki ini, saksiakan lah. Mulai saat ini aku bertobat bujur-bujur daripada minum khamar. Nah, lalu mulai saat itu dasar kawa inya malawan. Palajarannya napa gerang di situ tuh? Bahwa bibit cinta tadi tuh itu penting ditumbuhakan. Jadi salah satunya tadi mendangar kaya itu tadi tuh, Nabi sayang, Nabi kada sarik. Bahkan Nabi handak banar supaya nang di hati umatnya ini bibit itu tumbuh subur dengan segala macam cara. Nah, dan kaya itulah tadi tuh, kebetulan dengan kata-kata itu tadi menyentuh hatinya, lalu mulailah tumbuh cinta itu, dan cinta itulah nang kawa menahan inya daripada maksiat. Tetapi ketika hati kita, cinta kita lebih kepada diri kita, kita katuju minuman keras tadi, sementara walau Allah melarang, Rasulullah melarang, tetapi ketika kita lebih cinta kepada diri kita, lebih katuju mencintai nafsu kita, maka nang nafsulah nang kita turutakan. Tetapi kalau orang sudah bujur cinta lawan Allah, cinta lawan Rasulullah, musti kita kawa mangalahakan diri kita. Kita bandingakan nang sasama kita aja nih, sasama manusia aja tuh, kalau urang bujur tuh sayang. Misal sayang lawan anak, misalnya tuh duit iniannya nah, tapi anak tadi parlu gasan napa kah, anak betagih hakun aja kita bakalah. Kadang-kadang makanan di tangan dah, anak handak dijurung lawan anak, kita kada jadi makan padahal kita handak, padahal kita lapar. Kanapa maka sampai itu? Karena kita cinta lawan anak tadi. Kan jadi ini nang penting tadi tuh, maningkatakan cinta Allah, cinta lawan Rasulullah. Ini penting banar dahulu nih supaya kita kurangi mencintai diri kita nah. Karena kebanyakan nang kita gawi siang malam ini sampai kadang-kadang kita talanggar hukum-hukum Allah. Kenapa? Karena kita manurutakan nafsu kita handak kaya ini, diri kita ini nang jadi penghalang. Nafsuka ini hijabuka bainaka wa baina rabbik. Nang mandinding kita dari Allah itu nafsu ini nah. Amunnya sudah nafsu kita kalahakan, tabukalah jalan kita kepada Allah, tabuka jalan kita kepada Rasulullah. Satumat ha. Satumat ha. Rasulullah parak aja, Allah Ta'ala parak aja, satumat ha kita sampai kepada Allah. Apalagi dasar berjuang dengan harta, dengan jiwa, ya nah. Nah, cuma tadi asal perjuangannya bujur, dasarnya bujur. Apa kita sudah perjuangan kita ini dasarnya mahabbah kah atau ada hal-hal lain nang mungkin kada taparhatiakan? Nang di antaranya banyak nang dikhawatirkan kaya itu tuh, itu karena ria. Ngarannya tuh karena ria bener aja. Maajar karena ria, basadakah karena ria, dan lain-lain. Seluruh amal ibadah nang lain. Supan aku lawan urang, kaina aku disambati urang, kaina aku dipandir urang. Inilah bilanya urang cinta balum jadi dasar di dalam hati. Cinta kepada diri itu nang masih diutamakan. Jadi memang nang urang nang guru nang murabi mursyid tadi tu mambujurakan tu mulai dasar dibujurakan. Kan tinggal kitanya aja lagi nah. Guru sudah maninggali ini nah. Jalan kita lah, bilanya kita manjalani jalan ini bujur, alhamdulillah, insyaallah. Jadi bilanya sudah nang kaya ini tadi, ya nang kaya Siti Masitah ini tadi nah, kada sayang lagi tuh harta, kada sayang anak bini, laki kaytu tuh lah, laki, anak, diri saurang, kada parduli. Kada papa haja kaya Fir'aun tadi tuh, kada papa minyak lawan kawah tuh, kada papa haja. Karena memang awak kita, harta kita ini gasan milik Allah, gasan Allah. Dan kaya ini hasilnya luar biasa. Al mar'u ma'a man ahab. Setiap orang, seseorang akan dikumpulkan. Ini namanya kita nih bujur dan kita meyakini jalan kita nih sudah bujur lah. Ulun tuh nya kadang-kadang kan urang ragu, pas haja sudah nih. Kalau sangkan kita bener aja tuh, cuma ulun tuh insyaallah tah dikuatakan hati nah, jalan kita nih insyaallah tuh sudah bujur, sudah bujur insyaallah. Karena ulun kada nang sembarangan pang, kada nang sakadar pamikiran saurang dah. Ulun alhamdulillah sampat bapadah lawan guru tuh, sampat sebelum sidin maninggal kaya itu tah, baulah majelis dan sidin maridai, sidin senang. Jadi insyaallah tuh bujur aja kita manjalani jalan guru kita tah. Amun guru kita sama-sama yakin nyata bujur sudah, cuma kadang-kadang mungkin ada timbul keraguan kita nih bujur kah mairingi guru atau kada kah. Cuma mun malihat-lihat gejala-gejalanya nih, tanda-tandanya nih nampak aja bahwa bujur ya kalo lah. Insyaallah tah. Bujur aja sudah jalan kita nih, jalan nang menyenangakan guru. Tahun 2005 lah, jadi ulun nih mun dihitung-hitung ini sudah 10 tahun. Tahun 2005 ulun bapadah lawan guru tuh. Itu kada langsung karena guru sudah garing. Sudah garing. Karena ulun kada mangira jua, kada mangira jua cagar babanyak-babanyak urangnya tah. Cuma ketika sudah malihat mulai banyak kaya itu tuh lah, asa kada nyaman lagi jua nih kalau pina kada dapat izin daripada guru kaya itu. Lalu bapadah malewati kawan nang masih kawa bulang bulik ka rumah guru. Jadi ada di antara kawan ulun kaya itu, kebetulan tuh akrab bakawan urang itu bebas naik ke rumah guru. Jaka kaya sahabat itu Abdullah ibnu Mas'ud itu kada perlu minta izin, baik lawan Nabi ataupun lawan bini-bini Nabi. Itu salah satu, atau lawan Sayyidina Anas tuh ya aja tah. Itu salah satu urang nang bebas dan diizinakan guru kaya itu, dianggap ahlul bait, dianggap oleh Nabi sebagai ahlul bait, bebas. Nah itu tadi bebas, coba pang ulun padahakan. Aku nih pina makin babanyak-babanyak aja urang datang nih, kaya apa jua amunnya, amun sidin kada maizinakan, kada marestui, aku ampih. Cuma amunnya sidin manarusakan berarti bujur handak di apa ngarannya, jaka anu dikelola bujur-bujur lah supaya disesuaiakan lawan sidin. Dan alhamdulillah imbah itu kawan ulun madahkan alhamdulillah jua guru suka banar. Nah itu kata-katanya tuh. Kaya apa jua ulun parsisnya kata-kata guru, kaya ini aja. Alhamdulillah jar guru, akhirnya sampai jua sudah. Akhirnya sampai waktunya tah. Kaya itu tah. Artinya guru tahu pang sudah tuh ada haja nang di antara murid-murid sidin tuh ada nang manarusakan kaya itu tuh, cuma di antara kata-kata sidin tuh wayah apakah, tapinya kena ada haja nang manyambung kaya itu. Yang sakalinya kawa aja kita tah dapat izin sidin, suka sudah. Walaupun ujar kawan ulun tadi, aku tasalah pang tadi jar mamadahakan lawan guru, anu jar ai, murid pian cucu Haji Arifin jar kaya itu tah. Aku kada ingat jar ikam ini cucunya kamanakan kah, kamanakan jar ulun, mun aku cucu Haji Athaillah kaya itu tah. Ya kada papa jua jar ulun masalah itu tadi, nang penting mulai datang kan bapadah sudah. Cuma ulun handak manakanakan tadi bahwa kita kada perlu ragu-ragu bahwa jalan kita ini bujur jalan guru. Bujur jalan guru, insyaallah. Jadi bilanya kita bujur jalan guru, artinya perjuangan kita ini tinggal kita mambujurakan dasar-dasar aja lagi nah. Jalannya pas aja sudah. Nah, nang dibujurakan apa? Niat kita. Nya kada barataan urang nang bejalan di jalan nang bujur tadi mendapatakan sampai kepada kamana guru kita sampai. Bilanya kita niatnya balain, lain jadinya tuh. Makanya guru di Sakumpul aja tuh sidin rajin banar membacaakan ayat minal a'rabi munafiqun wa min ahlil madinati maradu 'alan nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Itu ulun kada kawa maitung lagi, guru ancap banar membaca ayat itu. Artinya napa? Bahwa di antara urang-urang nang baumpat lawan sidin itu kada barataan bujur niatnya. Itu arti minal a'rabi munafiqun. Di antara urang-urang Badawi nang mamaluk agama Islam jua, itu banyak nang di muntung haja, di hatinya kada. Wa min ahlil Madinah, bahkan nang badiam di Madinah sandiri, bukan urang gunung, urang kotanya, banyak banar jua nang munapik. Lalu ujar Allah, la ta'lamuhum, ikam kada tahu. Nahnu na'lamuhum, aku nang tahu, jar Tuhan. Han? Jadi Nabi itu disuruh baik sangka aja pang barataan urang Islam. Sudah kita baik sangka aja, kada boleh kita jahat sangka lawan urang itu. Kan cuma Allah mamadahakan itu, ujar guru, paringatan itu tarus saja sampai wayah ini jar sidin tuh kaya itulah sudah tuh, kada barataan urang, jadi parlu diingatakan tinggal. Makanya ulun mendangar kata-kata itu tuh berdoa banar, ya Allah, jadiakan ulun tamasuk nang bujur lawan guru. Jaka kaya bahari tu, jaka kaya zaman Nabi, tamasuk urang nang baiman, jangan sampai jadi urang munafik, apalagi kafir. Kafir itu kan urang nang terang-terangan malawan Nabi, ada munafik tu pura-pura. Dan itu ulun berulang-ulang ujar, paling ulun takutani tu kaya itu. Biasanya ujar tu ciri-ciri urang baiman itu adalah takutan banar kalu inya tamasuk munafik. Tanda munafik kada pernah tapikir bahwa inya salah. Nah, jadi ketika kita sudah bujur, tadi mengikuti guru kita, kita ini menyambung tugas guru kita, berarti jalan kita bujur, tinggal ya jaga hati kita, niat kita. Nah, lalu ingat-ingatakan kaya apa langkah-langkah guru kita, perjuangan kita ini akan menyambung terus, dan ini insya Allah akan terus bersambung karena janji Allah tadi tuh. Janji Allah Ta'ala sudah melewati Rasulullah, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haq. Akan ada terus sekelompok daripada umatku itu nang berada di atas kebenaran sebagaimana Rasulullah, sahabat-sahabat, sambung tabi'in, kemudian para wali-wali Allah Ta'ala. Walaupun umat Islam ini terpecah belah kepada sekian banyak golongan, tetapi nang bujur itu akan terus ada, walaupun kadang-kadang banyak, kadang-kadang sedikit. Kadang-kadang masyhur, kadang-kadang tersembunyi. Tetapi ketika kita sudah meyakini bahwa kita ini nang bujur, supaya kita mantap di jalan ini. Bahwa ini bagian daripada urang-urang nang mahidup-hidupkan sunnah Rasulullah. Kita nah, ini urang nang bujur tadi kita ini, kenapa? Karena kita sudah baisian guru nang bujur mambimbing kita. Kita ada baisian syekh, murabbi, mursyid nang tarus mambimbing kita. Walau zahirnya sidin maninggal, tetapi tahu aja kita, guru kita kada maninggal, guru kita tetap hidup dan tetap memperhatiakan, tetap maurus lawan kita. Nang penting mahabbah kita aja lawan guru, jangan putus. Nah, jadi lalu besar banar nilainya munnya kita bujur-bujur parjuangan ini. Nah, nang kita, niat kita tadi handak memperbaiki. Memperbaiki nang salah-salah sudah, nang bujur kita tarusakan, nang salah. Bahkan kita mahandaki tadi pendidikan gasan generasi nang akan datang nih, karena kita maniat generasi kita wayah ini, ini sudah jauh banar. Sampai mereka kada kenal lagi lawan Rasulullah. Kan jar ulun lo, seandainya nih lah ada guru di sakulahan nah, coba pang takuni siapa idola, siapa nang kalian kagumi? Jawabannya lain Rasulullah. Kanapa inya handak mangagumi Rasulullah amunnya kenal aja lawan Rasulullah kada? Mesti artis atau pemain sepak bola, bintang olahraga, selebriti. Nah, jadi jauh banar sudah ini pendidikannya, karena memang pelajaran iman kada dilajarakan lagi, pelajaran mahabbah kada ada lagi. Sinetron-sinetron, lagu-lagu penuh dengan cinta jua, cuma cintanya kepada makhluk. Nah, pelajaran nang kaya ini nang penting pulang, maka ini kisah-kisah pendidikan pesantren kita nah. Bibinian nih penting banar, bibinian nih. Siti Masitah tadi tah, bibinian kalo tah. Bibinian nang akan mendidik anak-anaknya ini nah cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, cinta kepada Al-Quran. Coba kita rarasaakan diri kita saurang nih jauh kalo nah. Kaya apa kaina kita handak mendidik anak kita, amun kita sandiri kada bujur lagi, sulit. Jadi tapaksa nih kita bujurakan lah, kita rubah. Nah, insya Allah dengan niat itu aja tuh sudah, nang penting anakku generasi akan datang, ulun tuh kaya itu aja jua, ulun ini hanyar, jaka anu sudah hampir terlambat kaya itu tuh, sudah tuha kaya itu tuh hanyar. Kada nang mulai kakanakan tuh, alhamdulillah ada rajaki sampat batamuan lawan guru nah. Sudah baranak saikung. Ulun ka Sakumpul tuh sudah baranak saikung. Walaupun anak pertama itu hanyar umur 9 bulan. Tahun 92. 9 bulan. Alhamdulillah. Cuma cintanya sudah lawas pang cintanya dah. Cuma pahabisannya banar betamu. Kada kawa, handak ke Sekumpul tuh kada kawa. Nah, cumanya nang ngaran cinta tadi Allah mangumpulakan, akhirnya ada aja jalannya, kawa aja tapindah. Alhamdulillah. Cuma alhamdulillah tabuka, tabuka tadi tuh berkat mahabbah tuh, berkat cinta. Sampai akhirnya untung kawa manarusakan, kawa manyambung. Walaupun bukan ulun satu-satunya tuh, banyak ai murid-murid guru di mana-mana kah. Kakawanan ulun ada jua nang bakisah aku ja, ada sampai ka Samarinda situ, ka pedalaman bajalan. Sakalinya di situ ada majelis taklim di langgar, halus haja pang langgarnya tuh. Sakalinya ja aku pariksa, kakawanan maampar tikar di Sekumpul bahari ja. Kan artinya di mana-mana tuh, nang di Kalteng, di Kaltim kaya itu tuh. Sudahnya di Kalsel ini. Alhamdulillah banyak, dan alhamdulillah kita insya Allah salah satu daripada nang manarusakan sidin tadi tuh. Jalan kita nih jalan nang bujur. An tinggal kita mambujurakan niat kita lagi nih lah ya kalo, supaya kita tatap sampai ke akhirat takumpul, bukan hanya di dunia nang kaya ini nah. Ini urang luar biasa nang kaya ini, kada gagampangan. Urang ya biasalah dimusuhi urang, disambati urang tuh wajar aja kaya itu lah. Nya memang parjuangan tuh berat. Ada urang nang kada percaya lawan kita tadi, ya kita sudah mandangar aja teh kaya kisah buhan Abu Jahal tuh tatap ada sampai hari kiamat. Cuma lain ngarannya banar. Al-Walid ibnul Mughirah itu sampai hari kiamat ada aja. Tetapi orang-orang nang sahabat-sahabat Nabi itu nang mambela agama Rasul itu tatap ada aja jua. Jadi terus pertempuran antara hak dan batil itu sampai hari kiamat. Tinggal kita aja lagi, kita tamasuk di mana. Kalau kita bagi, urang bahari itu tabagi tiga, ada urang Islam, urang baiman, ada urang kafir, ada urang munafik. Nah, tinggal kita supaya mamasukakan mudahan aku tamasuk urang baiman bujur di zaman wayah ini. Arti baiman bujur tu kada mamadah nang lain kafir pang, supaya kita ni tamasuk nang pambela Rasulullah bujur-bujur tu kaya sahabat-sahabat bahari. Urang-urang nang bujur, nang disebut oleh Nabi itu urang-urang nang menghidup-hidupkan sunnahku. Jadi dasar dicari tu, dipelajari kaya apa garang Nabi, lalu diusahakan diterapkan, dan itu berat di saat sunnah-sunnah Nabi itu dimatiakan urang. Jadi ada di dalam sabuah hadis kaya itulah ujar Nabi, Islam itu di waktu awal-awal datang itu gharib, aneh. Badal Islamu ghariban fasayakunu ghariban kama bada. Islam itu pamulaan datang aneh, malalain pada urang banyak, urang jahiliyah kafir Quraisy. Urang manyambah patung ini kada bulih manyambah patung, urang tawaf batilanjang ini wajib manutup aurat, macam-macam ai urang, dan satarusnya. Urang kabiasaan bakalahi, saurang disuruh damai kaya itu. Urang katuju mamutus silaturahmi, kita malah disuruh manyambung. Urang katuju balas dendam, kita disuruh mambalas kajahatan dengan kabaikan. Al-Islamu gharib, fasayakunu ghariban kama bada. Dan kaina ujar Nabi di satu saat akan gharib pulang, akan aneh. Karena di saat orang-orang sudah jauh daripada ajaran Islam, di saat orang jauh dari pendidikan Islam, lalu ada nang berusaha mahidup-hidupakan, itu dianggap orang aneh, dan wajar orang aneh itu dimusuhi orang. Tatapi ujar Nabi, "Fatuba lil ghuraba," untung orang-orang nang aneh-aneh itu, nang siap untuk menjadi aneh tadi, siap untuk malalain pada orang, siap untuk dimusuhi orang. Karena memang malawan arus. Tatapi dalam artian malawan arus nang bujur. Di saat orang banyak jauh daripada jalan Rasulullah. Siapa itu orang-orang nang aneh tadi, orang nang malawan arus tadi? Alladzina yuhyuna ma amatahun nas, ma amatahun nas min sunnati, yaitu orang-orang yang menghidupkan apa-apa yang mati daripada sunnahku. Sunnah Nabi nang sudah mati dihidupakan kembali. Jadi seakan-akan tadi handak babulik pulang kaya apa garang suasana di dalam lingkungan Rasulullah bahari, pendidikan Rasulullah bahari. Isinya cinta lawan Nabi. Isinya iman nang diutamakan. Isinya akhirat nang kita utamakan. Isinya menggunakan harta lawan awak gasan agama. Di saat orang rame, masing-masing menumpuk dunia, mencari pangkat, mencari jabatan, itulah dikira orang sudah puncak, mencari popularitas, terkenal. Ada ini tabalik. Orang-orang nang kaya itu tuh, itu disayangi banar oleh Rasulullah. Pernah Rasulullah baucap, ujar Nabi, Alangkah rindunya. Alangkah rindunya. Ya syauqah ila ikhwani. Alangkah rindunya aku kepada saudara-saudaraku. Sampat tiga kali. Wa syauqah ila ikhwani. Wa syauqah ila ikhwani. Alangkah rindunya aku dengan saudara-saudaraku. Lalu ujar sahabat nang mandangar, "Wahai Rasulullah, kanapa maka pian rindu, samantara kami selalu berada di sekeliling pian? Jaka kita tapisah, wajar pian rindu, samantara kami ini siang malam mangulilingi pian aja kada handak jauh." Ujar Nabi, "Antum ashabi." Kalian ini sahabat-sahabatku, bukan saudara-saudaraku. Makanya kata-kata Nabi tadi, "Aku rindu, alangkah rindunya aku kepada saudara-saudaraku." Jadi bukan kalian nang takumpul siang malam ni kadanya dandaman lagi pang. Nang dandaman ni nang balum batamuan, nang kada batamuan ni cuma Nabi sudah kenal. Lalu siapa itu, hai Rasulullah, saudara pian nang kada batamuan tadi siapa? Mereka itu adalah hum qaumun ya'tuna min ba'di walam yarawni. Mereka itu adalah satu kaum datang sesudah aku, mereka kada pernah melihat aku. Kada sazaman lawan Nabi, kada hidup di zaman Nabi, kada pernah melihat Nabi, tetapi beriman dan cinta kepada Nabi, dan berusaha dengan harta dan nyawa tadi membela agama Nabi, umpat berjuang sebagaimana sahabat-sahabat bahari berjuang dengan segala kemampuan kita. Kan ini Nabi nang rindu. Kita tuh masukakan diri kita di sini. Bukan nang menyedihkan Rasulullah. Masukakan diri kita di sini. Ujar Nabi, inilah kata-kata Nabi nah. Bagi mereka itu, di saat itu mereka itu adalah orang-orang nang menghidupkan sunnahku, ujar Nabi. Di saat, di zaman sunnahku itu dimatikan orang. Pada waktu itu memegang sunnahku itu adalah seperti memegang bara api. Berat artinya tuh melaksanakan kada gegampangan. Halangan-halangannya luar biasa. Lalu ujar Nabi, barang siapa tetap bertahan kepada sunnahku di zaman itu, maka akan diberi Allah pahala 50 orang laki-laki. Pahala 50 orang laki-laki. Satu orang daripada mereka akan mendapatkan pahala 50 orang laki-laki. Ujar sahabat, "Khamsuna rajulan minhum, ya Rasulullah?" Maksud pian itu 50 laki-laki daripada mereka kah, wahai Rasulullah? La, walakin khamsun, ajru khamsina rajulan minkum. Kada, jar Nabi. Tatapi maksudku pahala 50 laki-laki dari kalian. Sahabat. Urang nang bertahan mahidupakan sunnah Nabi di akhir zaman itu diberi Allah pahala 51 orang, diberi Allah pahala 50 sahabat Nabi. Kaya apa garang pahala sahabat Nabi? Kada tahu, kada kawa kita mambayangakan. Salah satu hadis Nabi aja kaitu nah, ujar Nabi, "La tasubbu ashabi." Lah, jangan kalian mancela sahabatku. "Walau anfaqtum mithla Uhudin dhahaban, ma balagha ahadukum mudda ahadihim wala nasifahu." Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Seandainya orang nang kada sahabat, ujar Nabi, menafkahkan satu gunung emas atau gunung apa, menafkahkan emas seberat gunung Uhud, niscaya tidak bisa menyamai pahala sedekah sahabatku salitar gandum. Wala nasifahu, bahkan satangah litar gandum daripada sahabat itu kada kawa urang nang kada sahabat itu manyamai pahalanya, walau inya sabigi gunung Uhud berupa emas. Kenapa? Karena mereka berjuang bersama-sama Nabi, Bang. Jadi sadikit daripada mereka itu sudah dinilai ganal di sisi Allah. Nah, tetapi ada sesuatu keajaiban tadi tah, di saat napa tadi nah, di saat sunnah-sunnah Nabi sudah dimatiakan urang, di saat pendidikan Agama nang cara Rasulullah sudah kada dikatahui lagi, di saat cinta lawan Allah, lawan Rasulullah kada diparduliakan lagi, lalu kita hidup-hidupakan ini pendidikan iman kada diutamaakan lagi. Padahal Nabi 13 tahun masalah iman, jaka basi kita sifat 20 nang tarus dibulik-buliki. Nang isinya iman itu cinta sabujurannya tah. Lalu kita ada nang mahidup-hidupakan ini. An saparti guru kita tadi tah. Bagi orang-orang nang kakaya itu diberi Allah pahala kaya 50 sahabat Nabi. Nah, lalu bilanya sudah nang kaya ini, insya Allah kita mantap kalau lah berjuang kada peduli. Napa macam-macam yang tadi pandiran orang, ada halangan-halangan, rintangan tadi. Iya, walau pahabisannya banar tuh harta aku nih habis. Nyawa sekalipun, awak nyawa sekalipun kada peduli lagi. Gasan apa garang? Gasan apa garang awak ini tadi? Gasan apa harta ini tadi? Amun kaina huhurupannya takumpul lawan Nabi, takumpul lawan guru kita, dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala, napa lagi? Hidup kita cuma satumat aja. Hidup nih apalagi nang sudah 50 labih nih, apalagi nang sudah 60 labih nih, apalagi nang sudah 70 labih nih. Nah, tarus aja tadi. Jadi ini contoh sabuting aja nih, Siti Masitah. Wani. Kan perempuan nang kaya itu aja tuh lah, artinya bukan orang besar nih, gawian apa tadi? Tukang salon. Tukang salon lah, penata rambut. Tapi pahabisannya tuh hebatnya kaya itu tuh, orang bahari tadi tuh wani mati demi agama Allah. An, jadi amunnya gasan kita pelajarannya tuh masa kita kada wani. An, kaya apa garang caranya ya tadi nah, kita ini awak menuntut ilmu kan. Ya kalau lah ini bagian daripada kaya ini kita pakai beribadah, gunaakan gasan mendidik anak. Kaya itu tuh perhatian pokoknya supaya agamanya Rasulullah ini hidup kembali, kaya itu agama Allah, sunnah Rasulullah ini dihidupakan kembali. Lebih kita utamaakan itu tanaga kita, pikiran kita. Amun ulun handak maringkasakan lah sabujurannya kaya itu kata-katanya nah. Nang ngaran awak tadi tuh kan, nang ngaran nafsu bi anfusikum tadi tuh dengan diri kamu. Itu kan amunnya kita bagi dua kaya itu tuh lah, itu lawan awak kita dan roh kita. Tetapi sebenarnya kita kumpulakan aja pulang diringkas, itu umur kita. Gunaakan umur kita. Amun handak dihalusi pulang nang ngaran umur tuh napa? Hinak, ujar guru, kaluar masuk hinak kita nah. Kaluar masuk nafas kita nah. Inilah nang ngaran diri kita nah. Karena bilanya kadada hinak nih mati jua, kadada artinya lagi jua. Jadi salama kita masih bernapas, kaluar masuk napas kita nih isinya mahabbah kepada Allah. Gerak diam kita ini isinya adalah aturannya gasan mamajuakan, manulungi agama Allah, mambela Rasulullah. Inilah orang-orang nang disebut mahidup-hidupakan sunnah Nabi. Orang-orang nang kaya ini dijamin oleh Nabi dan rancak kita mendangar itu, cuma kadang-kadang rasa masuk sudah, padahal belum tentu amun kada diusahakan bujur-bujur. Man ahya sunnati faqad ahabbani. Barang siapa menghidup-hidupkan sunnahku, itu nang bujur cinta lawan aku, jar Nabi. Nya barataan tadi cinta aja, cuma bibit, hanyar bibit cinta, bibit tuh kada kawa dipakai lagi, kada bermanfaat amun kada tumbuh dan berbuah. Amun dimakan paungnya rugi. Jadi tumbuhakan itu bibit tadi tuh sampai tumbuh, subur, berbuah. Nah, bila sudah berbuah, merasakan tuh kaina hasilnya. Nah, hasilnya tadi kana ma'i fil jannah, bekumpul kaina lawan aku di dalam surga. Nah, bilanya nang kakaya ini, ya mahabbah, mahabbah, mahabbah. I love you Allah, I love you Rasulullah. Kaya itu. Diulang-ulang ini di dalam hati kita nih sampai kalah kaina nafsu kita. An-nabiyyu aula bil mu'minin min anfusihim. Nabi itu lebih utama untuk kita cintai daripada diri kita sendiri. Kecintaan kepada Nabi itu luar biasa. Dicontohakan oleh sahabat-sahabat, ya Allah, luar biasa dicontohakan, sudah tinggal kita pelajari aja lagi. Dan terus kita nih saban minggu itu aja nang kita lihat, kita dangar, kita ulang-ulang. Nabi anu lah begunting ini, walaupun kisah kainan ya lah, begundul, Nabi begundul waktu haji wada tah. Jadi kan becukur, tawaf, sa'i, becukur ya kalo lah. An, atau maluntar, imbah tuntung maluntar Jamratul Aqabah tu becukur ya kalo lah, tahallul awal tah. Nabi begundul. Melihat Nabi begundul, model kaya ulun ini nah, dikulilingi urang saling banyakan. Napa maka dikulilingi saling banyakan manonton Nabi begundul? Handak melihat Nabi begundul kaya apa, kaya itu ah. Kadanya pang. Barataan handak minta rambut Rasulullah. Ini arti cinta lawan Nabi tuh. Kita nih rambut pian barang, wahai Rasulullah, nang handak ulun simpani seluruhnya. Kurang 10.000. Imbahnya sudah tuntung, dikumpulakan oleh si tukang cukur. Dibagi Nabi dua. Bagi Nabi dua. Saparuhnya dijurung Nabi lawan tukang gunting. Ini gasan ikam, jar Nabi. Anu, untung tukang gunting. Simpani, jar Nabi, gasan ikam. Saparuhnya dijurung Nabi, bagi, jar Nabi, lawan sahabat barataan. Sabibilah saurang aja. Dua bilah, sabilah, dua bilah, kaya itu aja. Kadanya kawa babanyak, sajumput kadanya kawa pang. Saling banyakan orangnya. Bagi-bagi aja lah. Lalu datang nang tukang bagi. Wahai Rasulullah, jar, kada mayu. Berapa kala rambut Nabi jumlahnya tuh kada tahu jua. Saparu daripada rambut Nabi tuh kada mayu. Jadi lalu jar Nabi, hakun lah ikam babagi lawan tukang gunting tadi lah. Hakun lah ikam babagi? Inggih, tasarah pian aja. Bagi dua, jar Nabi. Nah, lalu dibagi dua. Lalu saparapat aja lagi kalau tu lah. Nah, ini saparapat gasan ikam. Lalu diambil Nabi pulang saparapat, bagi, jar Nabi. Urang bahari tuh kaya itu tah. Cinta tuh dasarnya tuh, napa maka kaya itu cinta? Amun nang lain siapa handak? Rambut nang lain dah. Baratik-ratik banar ya kalau lah. Tuh banyaknya orang di tukang gunting dah. Sakahandak rambut, sakantungan, sakantungan hibak sawadah sampah. Ada dan handak maambil, namanya kada cinta pang. Gasan napa rambut? Ada urang kafir lah. Ada acara napa ngarannya nih? Nang kesepakatan lah ngarannya tuh, perjanjian lawan Nabi. Jadi lalu mendatangi ka kemah Nabi. Itu waktu napa itu ya? Waktu baiat. Baiatul Ridwan ngarannya tah, Baiatul Syajarah di Hudaybiyah atau perjanjian Hudaybiyah. Jadi masuk ka kemah Nabi, Nabi dikulilingi oleh sahabat-sahabat. Ngarannya Urwah, Urwah ibnu Mas'ud. Lalu napa? Urwah ini sudah ini kan utusan Abu Jahal dan kawan-kawan. Nah, imbahnya sudah bulik, imbah sudah bulik Urwah nah pulang. Itu Abu Jahal manyambang di jauh nah. Kayapa ujar anu, ujar Abu Jahal dan kawan-kawan lawan Urwah As-Saqafi nih. Itu tokoh nang imbah-imbahnya tadi Al-Walid ibnul Mughirah mati, itu urang kadua terbesar itu adalah Urwah bin Mas'ud bin Mas'ud As-Saqafi sabujurannya. Ujar Urwah, berat, musuh kita nih berat. Ikam kada ada harapan manang kita malawan Nabi, melawan Nabi Muhammad, lawan umatnya. Kenapa gerang, ujar Abu Jahal. Lain, inya kada manusia biasa ini, sahabatnya pun bukan orang biasa. Balain lawan kita. Aku malihat nah ini pelajaran ini. Aku malihat apabila Nabi Muhammad tuh bapandir, barataan sahabatnya itu mandangar. Kada ada nang wani bapandir, kada ada ranai. Bahkan seakan-akan ada burung hinggap di atas kapala. Demikian memperhatiakan lawan Nabi. Lalu ujar Urwah, tadi di waktu pembicaraan tadi tiba-tiba Bilal minta izin untuk azan masuk waktu asar. Lalu Nabi bapadah, maaf, kena pulang pembicaraan kita teruskan, kami handak sambahyang dahulu. Jadi ujar Urwah, aku duduk ai saurang kafir saurangan. Nabi lawan sahabat-sahabat nah. Lalu aku memperhatiakan kalakuannya. Nabi itu baudu. Banyu bakas baudu Nabi itu kada sampat gugur ka tanah. Seakan-akan sahabat tu handak babunuhan marabutakan banyu bakas udu Nabi. Jakanya model pada bakalahi tah, barabut nang kaya kita barabut nasi bungkus. Kaya itik marabutakan gabuk. Barabut batutunjulan tadi tah, masing-masing. Sampai ja ada nang kada dapat kalu tah. Bila inya dapat tadi langsung disapuakan ka muha, disapuakan ka awak. Nang kada sampat itu tapaksa umpat mamusut nang basah daripada awak kawannya, lalu basahnya itu disapuakan ka awak masing-masing. Ujar Urwah, aku kada pernah malihat urang kaya ini, seseorang berlaku terhadap urang lain. Aku, ujar Urwah ini nah, aku ini, nya tokoh besar ini, tokoh kedua. Nya dua urang tokoh Quraisy itu nang terbesar selain daripada Abu Thalib. Pertama tadi Al-Walid ibnul Mughirah, Ada kalo mendengar tadi, itu orang terbesar karena terkaya di Makkah. Kemudian yang kedua Urwah bin Mas'ud As-Saqafi, itu adalah orang terkaya di kota Taif, pemimpin suku Saqafi tadi tuh. Orang dua orang besar itu sampai di Quran itu disebutkan kata-kata orang kafir, seandainya turun Quran itu kepada salah satu daripada dua orang ini, pasti kami seluruhnya beriman. Cuma sayang bukan karena menganggap kebesaran itu adalah pangkat. Nabi kada ada baisian jabatan apa-apa pang. Inya alasan banar aja pang, tapi inya tuh alasan orang kafir atau cuma lau unzila hadzal Qur'an ala rajulin minal qaryataini azim, itu maksudnya tafsirnya itu adalah siapa tadi? Al-Walid ibnul Mughirah atau Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi. Ujar Urwah, aku sudah pernah masuk ke kerajaan, ke istana Raja Persia, Kisra. Aku sudah pernah masuk ke istana Raja Romawi, Kaisar. Aku sudah pernah masuk ke istananya Raja Iskandariah, Muqawqis. Aku sudah pernah masuk ke istana rajanya Habasyah, Najasyi. Kada pernah aku melihat seseorang memuliakan, mencintai, membesarkan orang lain sebagaimana sahabatnya Nabi Muhammad membesarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang kaya itu kecintaan sahabat lawan Nabi itu. Padahal Raja Persia itu bila inya datang, duduk, sudah ulun kisahkan, dibuka tirai, itu barataan sujud. Barataan sujud nang berapa kilo. Ada kalo kisah emas anunya tuh. Tetapi sujudnya bukan karena cinta. Sujudnya ada nang karena takutan, ada nang karena maharap udang di balik acan, ada nang karena ikut-ikutan banar aja. Adapun sahabat Nabi membesarkan Nabi karena cinta nang luar biasa kepada Nabi. Napa haja daripada diri Nabi itu. Kadada mun kisah banyu bakas udu sidin jaka anu diminum, dikaanuakan ka awak. Paluh Nabi itu dikulaiakan ka awak saurang. Ada kalo kisah Ummu Anas, Ummu Sulaim. Nang urang susah nih, Ummu Sulaim itu urang susah mambariakan Sayyidina Anas kapada Nabi, ulun wahai Rasulullah kada kawa umpat mambantu agama ni, kada kawa, urang-urang masing-masing bari harta. Sampai ada nang mambari saganggam kurma. Ulun ni malah kurma saganggam kada bisa, cuma anak saikung aja, ulun ni balu lawas. Itu tatambahan ulun. Cuma anak ini, cuma ulun pandiri sudah ini nah, inya hakun bakadam lawan pian, ini aja kawa bantuan ulun, ditarima oleh Nabi. Sayyidina Anas bakadam 10 tahun. Nang kadang-kadang karena masih kakanakan ini umur 7 tahun atau 8 tahun, itu dibawa Nabi ke rumah mamanya, artinya ilangi mama ikam. An badendam-dendam lawan mama nih nang saminggu sakali, sabulan sakali, itu Nabi saurang mairingi. An bahkan pernah Nabi itu jam sidin jam guring siang. Lalu ini disuruh lawan mama, aku umpat berabah dahulu, ujar Nabi. Lalu Nabi berabah di rumah Sayyidina Anas tadi, di rumah Ummu Sulaim. Tiba-tiba takajut Nabi marasa ada nang menyentuh awak sidin. Sakali babuncilak napa? Ummu Sulaim itu bapingkutan butul halus sedang mahantai paluh Nabi kita karena waktu itu musim panas. Ujar Ummu Sulaim, aku melihat paluh Nabi itu seperti butiran mutiara menetes daripada awak Nabi. Lalu ujar Nabi, ada apa Ummu Sulaim? Kanapa ikam maka bapingkutan butol? Ulun mahantai paluh pian, wahai Rasulullah. Bagi ulun, paluh pian ini lebih harum daripada minyak harum ulun. Ayo, adalah urang kaya itu, paluh siapa kita hakun meminta? Nang mantuk balilihan di katiak urang lah. Kanapa maka sampai paluh ini sudah mengalahkan cinta? Ini pelajaran cinta aja hari ini, pelajaran cinta. An kaya itu nih kita nang kada batamu nih, kada sazaman, tapi beriman dan cinta jua makalahan lawan Rasulullah. Jangan sampai kita kalah lawan sahabat-sahabat Nabi. Amun kita handak takumpul lawan Nabi. Banyak lagi sebenarnya pelajaran cinta nih, cuma amunnya kita tarusakan kalandungan kena bulik. Insya Allah kena minggu-minggu akan datang tuh masih aja lagi. Mudah-mudahan kita diberi umur, diberi kesehatan, diberi taufik hidayah.